Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых, эфирын иворъёсын адӟытонмы. ГИБДД-ысь инспекторъёс рос-прос чакланы кутскизы уй пешеходъёсты. Нырысетӥ пӧсьтолэзьысен карсьӧр сюресъёс вылтӥ поръясьёслэн дӥсьсы вылын чилясь люкетэз луыны кулэ. Таосыз егитъёс асьсэ улонзы сярысь малпасько, киосазы нимысьтыз лентаос. Соосты водительёс фара югдытэм улсын 150 метр кемысь адӟо. Нош таосыныз чурыт вераськон. Пеймыт дӥсен чилясь арбериостэк эшшо вылаз ик машинаослы тыбырын вамышто. Инспекторъёс протокол гожто. Табере котькудӥз быдэн 500 манет штраф тыроно луоз. Сыӵе штрафъёс Як-Бӧдья сюрес вылын ортчем одӥг рейд куспын 10 гожтэмын. Та уж валамон пешеходъёс понна лэсьтӥське. Ар кутсконысен пеймыт сюресъёс вылын ньыль адями быриз, нош ортчем арын 33. Соин тыл югдытэм улсын чилясь лента одно ик басьтоно. Вылаз ик со дуно уг сылы, одӥг метрез 12 манет. Лентаос интые уже кутыны луэ лякиськись арбериосты, значокъёсты, брелокъёсты. Уго пичи но кулэ арбериос улонэз утьыны быгатозы. Удмуртиысь 98 процентэз дышетсконниос выль дышетскон арлы дась. Со сярысь министерствоослэн но ведомствоослэн кивалтӥсьёсынызы кенешонын ивортӥз элькунысь дышетонъя но наукая министр Алексей Мирошниченко. Туннэ 45 учреждениосын тупатъян-выльдон ужъёс азьланьтӥсько на. Министр верамъя, 10 ёросъёсын но Глазовын школаос но нылпи садъёс пиналъёсты пумитаны дасесь. Ужъёс ӝегаса мыно Пичи Пурга ёросын. Туэ дышетонъя учреждениосты дасянлы 1 миллиард 400 миллион манет коньдон висъямын. Отысь 350 миллионэз элькун бюджетысь. Туннэлы элькунъя ог 30 процентэз юос калтэмын ни. Мимален ӵошатыса, лыдпус кык поллы бадӟымгес. Ужъёс ӝоггес мыно ке но, куд-ог возёсъёсын али гинэ комбайнъёссы юэз октыны ӧдъязы. Зорен сэрен техника бусые потыны уг быгаты. Лымшор ёросъёсын ӝыныез ю бусыоссы утялтэмын ни ке, уйпалан али гинэ рос-прос кутско. Вавожын калтон ужъёс ог 60 процентэз быдэстэмын, нош Кез палъёсын та лыдпус ичи гинэ витьлэсь ортче. Но дыр вань на, шуо ӧнерчиос. Созревание позже. И, на мой взгляд, всё-таки дождей в северных районах нынче больше. То есть не могут выехать. Хотя виды на урожай в северных районах, я вот и был, в Дебёсах на этой неделе был, я считаю, неплохой. Ӟеч но трос ю-нянь басьтон понна одно ик выль ужан амалъёсты но техникаез кутоно. Алнаш ёросысь «Молодая гвардия» возёсын туэ выль сямен сиён дасяло. Ужан тӥрлыклы луыса, дырызлэсь вазь кутсаськыны но потӥзы. Соин комбайнъёслэн ужзы но капчия, ыштонъёс но кулэсмо. Преимущество то, что куасьтоно ӧвӧл юэз, сразу комбайн дорысь басьтӥськом, вайиськом. И ваньмыз отын мар вань уже, ведь ми уже куасьтӥськом ке, кӧняез воздухе кошке со, но отын сортировать кариськом, мёртвый отход шуиськом, маиз но уг поты, ну, 15 процентозь вуэ отходэз со отысь. Вот. А татын ваньмыз со мар кутсамын, ваньмыз со мешоклэн. И озьы ик сиён луоз со. Выль сямен пудо сиён дасян понна юлэсь кисьмамзэ витёно ӧвӧл ни, кот куазь но уг люкеты. Ӟечлыко сиён дасяны со умоен гинэ берытске. Ми кукуруза будэтыны кутским вал на зерно, куасьтыны уг лу, кык пол, куинь пол куасьтоно луэ, соин ик решили, тае, ну, тани та хозяйство решили басьтыны. Ну, и мукет юосыз но тани, 660 тонна поним ини ми татчы йыдыез. Кык арнялы уборкае вазь потӥм, влажностез 32 вал ай кутскыкумы. Ну, паньгатӥськом ми сое, консервировать карыса татчы прессуем. Кызьы возьматоз ассэ выль ужан тӥрлык, тодмо луоз ни тулыс гинэ. Соку возёс лыдъялоз юэз куасьтонын но быръёнын шыръям коньдонзэ, ӟечлыксэ йӧллэн йылэмез вылын чаклалоз. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сьӧлта ёросысь Батыр гурт возёсын скалъёсэз пызьыртэм шундыбергантысен сюдо. Озьы гурт предприятие ваньбур поттыны уже кутэм коньдонлэсь быдӟалазэ шӧдскымон кулэстыны быгатӥз. Тросгес йӧл кыскыны кутскизы. Возёслэн выль ужан амалэныз тодматскиз Юргис Алексеев. Шундыберган будэтон но тысьсэ пызьыртыса пудолы сюдон малпанэ Батыр возёсысь ӧнерчиосты улон ачиз вуттӥз шуыны луоз. Эскеронъёс возьматӥзы: лымшор пӧлазь ваем пудо сиён куронъёслы уг тупа. Жмых ворто некачественной, одӥг шелуха. Решили эскерыны. Кылем арын пӧрмиз, пӧрмем бӧрысяз почти тӥни до нового урожая тырмиз милям жмыхмы. Озьы пудолэн рационаз вылӥ ӟечлыко пызьыртэм шундыберган тысь вуиз. Выльмытэм ужзылэсь емышъёссэ кема возьманы ӧз луы, скаллы быдэ кыскем йӧллэн мындалаез йылыны кутскиз. Шӧдӥськиз, йӧл шӧдӥськиз, скалъёслэн витаминзы тырмиз. Ну, витамин басьтӥськом на, а жмых уже ум басьтӥське ни, жмых асьмелэн. Со дунтэмгес усе-а? Так, намного. Зато качественный. Тысез пызьыртыку потэм выез уксисъяло, чылкытато, пудоез сюдыны ик уже куто. Азьланяз, оло, со борды но басьтӥськозы. Туннэ возёсын 1500 сюро таза пудозы, отысь 660-эз кысконо скалъёс. Соослэн рационазы шунды бергамлэсь сиён табере эшшо но тросгес пыртозы. В прошлом году мы посеяли 80 гектар, нынче уже у нас 70 гектар только чисто на семена, и 80 гектар мы уже положили в яму на силос, смеси с однолеткой. А в следующем году, наверное, мы ещё будем больше сеять. Шунды берган бусыоссэс утялтозы толэзь ортчыса, тысьсэ кидыслы но пудо сюдонлы кутозы, нош модосэз гыриськоз. Сюйлэсь удалтытӥсь люкетсэ ӝутон ласянь со пайдалыкен берытскоз, шуо Батыр возёсын. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерын Польшаысь 2 тонна улмо быдтэмын. Санкциосты тӥяса дорамы вуттэм емышъёсты бульдозерен паньгатӥзы. Россельхознадзорын ватсазы на: улмо дорамы пӧяса вуттэм сяна, узыр вылэм бакчаослы урон вайыны быгатӥсь кибыен. Мимала гинэ санкциосты тӥяса дорамы вуттэм тонналэсь уно сиён-юон шараямын вал, нош таиз 1700 килограмм пала Польшаысь улмо. Соосты быдтӥзы Нылга тракт дорысь жуг-жаг куян интыын. Вераны кулэ, таӵе ужрад шаерын нырысьсэ ортчиз. Талэсь азьло контрафакт сиён-юонэз талазы гинэ. Табере куронъёс чурытазы. 6-тӥ гудырикошконэ Владимир Путин нимысьтыз указ гожтӥз: санкциос улэ шедем сиён-юонэз быдтоно. Соин Ижкарысь бакча сиёнъёсын базаын шараям улмоез быдтӥзы. Но яблокез бульдозерен паньгатыны сотэк но муг вал. Улмоысь плодожоркаез шараязы. Та нымы-кибы Удмуртиысь сад-бакчаослы бадӟым кышкытлык вайыны быгатысал. Роспотребнадзор Китайысь вуттэм чечыез но быдтыны ӵектэ. Ӧнерчиос пусъё: отысь дорамы ваем чечые сакыр ватсамын. Озьы ик со тазалыкез но уродмытыны быгатэ. Кунгож сьӧрысь вуттэм чечы сярысь Удмуртиысь мушкасьёс тодо. Лудорвайын ортчем муш уллян шулдыръяськонын соос дэмлазы асьсэлэсь чечызэс. Галина Пчельникова семьяеныз Лудорвай музей-заповедникын ортчись муш утён шулдыръяськонэ котькуд ар вуэ. Со семьямы одӥгез валтӥсь праздникмы, шуэ. Юнме Пчельниковъёс ӧвӧл, муш кемалась вордо. Туэ ар чечыен туж ик бусьтыр ӧвӧл. Ческыт сиён ньыль поллы ӧжыт басьтӥзы. Мушъёслы ужаны куазь ӧз сёт, мултэссэ зориз. Соин чечылэн дуныз но кӧня ке йылэмын. Выль арлы эшшо но ӝутӥськоз, верало мушкасьёс. Сыӵе ивор сётэ Роспотребнадзор но. Но со ӧз кышкаты Роспотребнадзорлы потыны ӵектосэн: Китайысь ваем чечыез быдтоно. Вылаз ик кунгож сьӧрысь ваем чечы тазалыкез но уродмытыны быгатэ. Кылӥмы вал, Китайысь басьто чечыез шуыса но, удмурт чечы шуыса вузало. Вань дыр сыӵеос, перекупщикъёс шуиськом. Асьмелэн сыӵе тэльёсмы, нюлэсъёсмы вань, со быдӟа лудъёсмы, возьёсмы. Асьме чечыен ум быгатэ шат Удмуртиысь калыкез сюдыны. Соин ик асьмелэсь октэ, учке, кытысь, кыӵе районысь, кыӵе ёросысь со мушкасьёс, зэмос-а мушкасьёс, соослэсь ик октэ. Чечы туэ ӧжыт люкаськиз ке но, со тырмыт луыны кулэ. Со сярысь вера Лудорвайын радъяськись шулдыръяськон но. Туэ татчы Удмуртиысь гинэ ӧз, бускель улосъёсысь но мушкасьёс вуизы. Муш утён йылолэз Лудорвайын куатетӥ арзэ ортчыто ини. Туннэ та праздникын ми лэсьтомы гужемлэсь символзэ, со ваёбыжъёс, малы ке шуоно, ваёбыжъёс лыдъяське гужемез но ини бурдъёсы вылын. Озьы ик главной героймы милям туннэ муш, соин ик милям нылпи площадкамы ужа, отын пиналъёслы луонлык луоз муш лэсьтыны. Туэ татын ваньмыз чечым: ӝук но, чай но, табань но, ваньмыз чечыен. Асьме мушкасьёс оскыто: ӟечлыко ческыт сиёнзы быдэс кунмес сюдыны тырмоз. Вероника Ваулина, Елена Галимуллина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ шаерамы ужзэ мытоз куиськонъя «Кросс» но калык куспо фестиваль. Арня ӵоже Россиысь но кунгож сьӧрысь лыктэм 60-лэсь трос кибашлыос, тодосчиос пӧртэм палъёсысь куиськон амалъёсын тодматозы, ог-огзылэсь дышетскозы. Ваем ужъёссэс поттозы калык азе но. Киужъёсъя элькун центрын адӟытон ужалоз быдэс арня ӵоже. Ӵукна понна ваньмыз иворъёсмы. Кутскем нуналлы йылпумъянъёс лэсьтом котьку сямен ӝытазе. Ӟеч луэ.